3 alasan kucing mendengkur. 1. Sedang merasa nyaman. Salah satu alasan kenapa kucing mendengkur adalah pertanda kalau mereka sedang merasa bahagia dan puas. Mereka merasa nyaman dengan apapun seperti suasana, tempat, atau perlakuan kita kepadanya. 2. Sedang merasakan kesakitan. Dengkuran kucing selain menunjukkan perasaan senang, juga bisa berarti menunjukkan dirinya sedang kesakitan. Tujuan dari dengkuran ini adalah untuk mengurangi rasa sakit yang mereka rasakan. Biasanya, dengkuran ini bisa kita dengar ketika kucing betina sedang melahirkan. 3. Menyembuhkan dirinya. Alasan lain kenapa kucing bisa mendengkur karena mereka merasa sakit dan perlu menenangkan diri. Jika kucing terlihat lemah, lesu, dan mendengkur bisa jadi mereka memang sedang sakit atau stres.